Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем ҫапларах. Чӑваш ачисемшӗн татах савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хальхи йышши ҫӗнӗ садик хута кайрӗ. Республикӑра коммерциллӗ мар организацисен пӗрремӗш форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Театр режиссерне, кино актерне, драматурга, куҫаруҫа Иосиф Дмитриев халалланӑ фотоальбома пахалларӗҫ. Бюджет тытӑмӗнче централизациленӗ бухгалтерисем пулмалла. Сывлӑхлӑ пулас тесен вара ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтармалла. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ларура республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина Чӑваш Республикин 2015 тата 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухнӑ май мӗнле мерӑсем йышӑннипе паллаштарчӗ. Михаил Игнатьев усӑсӑр тата тухӑҫсӑр тӑкаксем пулмалла мар терӗ. 2015-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен бюджет тытӑмӗнче централизациленӗ бухгалтери службине тӑвас йӗркене вӗҫлемелле. Чӑваш спортсменӗсем 2016-мӗш тата 2018-мӗш ҫулсенче иртекен Олимп тата Паралимп вӑййисене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Тренировкӑсем ирттерме пирӗн республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре утмӑла яхӑн спорт сооруженийӗ хута янӑ. Пысӑк ӗҫсене туса ирттерме 5 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Республикӑра спорт мероприятийӗсем тивӗҫлӗ шайра иртнине палӑртмалла. Украинӑран Чӑваш Ене куҫса килнӗ ҫынсен вӑхӑтлӑх пункчӗсенче пурӑнмалли йӗркепе Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова паллаштарчӗ. Украинӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула пирӗн республикӑна тӑнӑҫлӑх шыраса килнӗ ҫынсене вӑхӑтлӑха пурӑнма Чӑваш Енре тӑватӑ пункт йӗркеленӗ. Вӗсенче 104 ҫын пурӑнать. Куҫса килнӗ ҫемьесенчен чылайӑшӗ халӗ хваттер тара тытса пурӑнать. Ҫав ҫул-йӗре вӗсем хӑйсем тӗллӗн тытса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарта Юраково микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ку ахаль ача пахчи ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫуртра аталану центрӗ те вырнаҫнӑ. Строительсем ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӑ-и? Ачасем валли садикре условисем ҫителӗклӗ-и? Шкул умӗнхи ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хакларӗ. Ҫӗнӗ кермен пӗчӗкскерсене йышӑнма хатӗр. Чӗкеҫ ят панӑскер пепкесемшӗн вӑл юмах тӗнчи пек илӗртӳллӗ. Ҫутӑ та таса стенасене мультфильмри ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ. Пӗчӗк сӗтелсемпе пукансем вара теттесене аса илтереҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ ачасен йӑл кулли вара уява илем кӳчӗ, хӑйне евӗр ӑшӑ парнелерӗ. Ачасем пӗр-пӗринпе туслашса ҫӗнӗ теттесемпе паллашма та ӗлкӗрнӗ. Халӗ пепкесем пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ. Аслисем вара ача пахчи шӑпӑрлансемшӗн иккӗмӗш кил пулса тӑрасса чунтан шанаҫҫӗ. Чӑнах та паянхи ачасем вӗренесшӗн, пултаруллӑ пуласшӑн, ӗҫлеме хӑйсен пурнӑҫӗнче вӗренесшӗн. Ҫавӑнпа та эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, тӗрӗс-тӗкел ачисене ҫавӑн пек ҫитӗнтернӗшӗн. Шанса тӑратӑп, малашне, малашнехи пурнӑҫра ҫак ачасем ҫитӗнсе патшалӑха, обществӑна кирлӗ ҫынсем пуласса, ашшӗ-амӑшӗсем, ҫак ачасем кам ҫак садике ҫӳрет, ытти ачасем, ачасенчен только савӑнӑҫ пулать тесе пурӑнан пурнӑҫра. Ҫак капмар та илемлӗ ача садне пурӗ 180 ытла ача ҫӳрӗ. Ӑна хута яма 100 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Чӗкеҫ ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗн пур май туса панӑ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, ӗҫлеме хатӗр, мӗн пур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывас кӑмӑллӑ ҫамрӑк специалистсем те ҫителӗклӗ. Ача пахчи уҫӑлсан утмӑла яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленине те палӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре коммерциллӗ мар организацисен пӗрремӗш форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗллевӗ граждан обществин институчӗсен, влаҫ органӗсен, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата бизнесӑн граждансен интересӗсене, вӗсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗлӗшпе тӑвакан пӗрлехи ӗҫ-хӗлне йӗркелесси. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку форум влаҫпа обществӑна регионсенчи социаллӑ ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн вӑйсене пӗрлештерме ҫӗнӗ майсем туса парать. Форум программи питӗ пуян. Ҫакна унӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та асӑрхарӗ. Йӗркелӳҫӗсене общество умӗнчи ыйтусене татса панӑ ҫӗрте хастарлӑ кӑтартнӑшӑн тав турӗ. Наци библиотекинче иртекен форум витӗмӗпе коммерциллӗ мар организацисем сӗнекен чи лайӑх социаллӑ проектсен презентацисем те иртрӗҫ. иртрӗҫ. Тематикӑллӑ секцисем ӗҫлерӗҫ, социаллӑ проектсемпе тата экспертсен ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ пленарлӑ ларусем тата семинар-тренингсем хастарлӑхпа иртрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ыйтӑвӗсем тата волонтерсен юхӑмӗ, коммерциллӗ мар организацисене патшалӑх енчен пулӑшасси, нацисем тата конфессисем хушшинчи хутшӑнусем ҫаксем пурте ҫӗнӗ форумра хӑюллӑн янӑрарӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Иван Моторин премьер ертсе пынипе республикӑра ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче автотранспортпа ҫӳрекенсене вӗрентсе хатӗрлесси тата хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене пӑхса тӑрасси. Ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗреҫҫӗ пулсан та водительсем вӗрентсе хатӗрлекен шкулсем хӑйсен тивӗҫӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ теме ҫук-ха. Ҫул ҫинчи аварисем чылай чухне ҫамрӑк водительсен тимсӗрлӗхне пула пулаҫҫӗ, тесе шутлаҫҫӗ патшалӑх автоинспекцийӗнче ӗҫлекенсем. Вӗсене хатӗрлекенсен шкулсен автодромсем те ҫук, улшӑнусем питӗ вӑрахӑн пулаҫҫӗ. Иван Моторин ҫавнашкал учрежденисене ҫирӗпрех тӗрӗслемелли пирки каларӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн комиссийӗнче ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра тасатса тӑрассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта Шалти ӗҫсен министерствисен ҫӗнӗ ялавне чаплӑ лару-тӑрура ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак мероприятие полици ӗҫченӗсем, шалти ӗҫсен органӗсен ветеранӗсем тата тӗп хулари вунтӑваттӑмӗш шкулта вӗренекен кадетсем хутшӑнчӗҫ. Министерствӑн ҫӗнӗ ялавне авари ҫумне пӑта ҫапса ҫирӗплетмешкӗн Сергей Семенов генерал-майора шанчӗҫ. Министр хыҫҫӑн ҫак тивӗҫе пурнӑҫламашкӑн пакунлӑ тата 13 ҫын хутшӑнчӗ. Кӗҫӗн сержантран пуҫласа полици полковникӗ таранах. Сумлӑ церемоние отставкӑри генерал-майор Михаил Киселев вӗҫлерӗ. Сергей Семенов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ялав республика полицийӗн пӗрлӗхне ҫирӗплетекен паллӑ пулса тӑчӗ. Вӑл малашне Шалти ӗҫсен министерствин дежурнӑй пайӗнче упранӗ. Кив ялава вара республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин историйӗн музейне пурне те курмалли вырӑна вырнаҫтарӗҫ. Игорь Поручиков, Республика. Ҫӗнӗ Чӑваш Енӗн хӑй тытӑмлӑх органӗсем Шупашкарта йӗркеленсе кайнӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа тӗп хуламӑрта чыслав мероприятийӗсем иртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне тӗрлӗ ӳсӗмри депутатсем пуҫтарӑнчӗҫ. 20 ҫул хушшинче пилӗк суйлав иртнӗ. Халӑх ҫав хушӑра хӑйӗн тарҫи пулма тӗрлӗ ҫулсенче пурӗ 150 ҫынна суйланӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш тата икӗпинмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче хулана ертсе пынӑ Анатолий Гумнов шухӑшӗпе вӗсене ун чухне пӗрре те ҫӑмӑл пулман, бюджет укҫасӑр нушаланнӑ. Ҫапах та йывӑрлӑхсене ҫӗнтермешкӗн майсем тупкаланӑ. 20 ҫул хушшинче хула та самай пысӑкланчӗ, законӗсем те чылайӑшӗ ҫӗнелчӗҫ. Умра ҫӗнӗ тӗллевсем. Паллах, пӗтӗмпех халӑх валли, унӑн ырлӑхӗшӗн, теҫҫӗ Шупашкар депутачӗсем. Игорь Поручиков, Республика. Шупашкар хулинчи Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт паван пулса иртнӗ пӑтӑрмах хыҫҫӑн тата тепӗр начар хыпар. Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт стенинчен те кирпӗчсем туха-туха ӳкнӗ. Петров урамӗнчи ҫурт ишӗлме пуҫланӑ хыҫҫӑн хула администрацийӗн ертӳҫисем специалистсене Шупашкарти ҫуртсен пахалӑхне тӗрӗслеме хушнӑ. Малтанлӑха нумай хваттерлӗ 200 ҫурта тӗпчеме палӑртнӑ пулнӑ. Ҫапах та паянхи куна экспертсем 203-шне тӗрӗслесе тухма ӗлкӗрнӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ ҫуртсенчен чылайӑшӗ общежити пулнӑскерсем. Тӗпчев вӑхӑтӗнче специалистсем 60 ытла ҫуртра стенасем нӳрелсе тӑнине асӑрханӑ. Ҫак йыша Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт та кӗнӗ. Пӗтӗм енчен пӑхса тухса ҫак ҫуртсене мӗнле мероприятисем тумалла, ҫырса параҫҫӗ ҫак специализированный организацисем. Кайран вара ҫуртӑн ҫав хваттерӗн хуҫисемпе пӗрле хушу йышӑнмалла пулать. Мӗншӗн тесен чи малтан ҫак ҫуртсемшӗн квартир хуҫисем ответлӑ. Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра сакӑр ҫын пурӑнать. Вӗсем управляющи компанирен ирӗк ыйтмасӑр хӑйсене кирлӗ ҫӗре душ кабинисене туса хунӑ. Ҫавӑнтан нӳрӗк сарӑлнӑ та шыв пӗр чарӑнми юхса тӑнӑран стенасем тӗпренме пуҫланӑ, кирпӗчӗсем тӑраткалансах тӑраҫҫӗ. Ҫак ҫурта тытса тӑракансем саккуна пӑснине вӑхӑтра асӑрхаманни те тӗлӗнтерет. Паянхи кун Энгельс урамӗнчи хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсен малашлӑхӗ пирки пӑшӑрханаҫҫӗ, хӑйсене Петров урамӗнчи ҫуртӑн шӑпи килсе ҫапасран хӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенин, Александр Петров. Тӗп рольте Иосиф Дмитриев. Ҫак ятпа патшалӑхӑн электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗнче ятарласах фотоальбом хатӗрленӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те чӑвашсен чаплӑ режиссерӗпе драматургӗн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма май тупрӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫав таран хӑйне ҫӳллӗ шайра кӑтартма пултаракан ҫынсенчен пӗри театр режиссерӗ, кино актерӗ, этнотеатровед, педагог, поэт, драматург, куҫаруҫӑ Иосиф Александрович Дмитриев-Трер. Драматурги аталанӑвӗшӗн нумай ӗҫленӗ, халӗ те тӑрӑшать. Питӗрти театр, музыка тата кинематографи патшалӑх институтӗнчен вӗренсе тухса Ҫӗрпе районӗнче ҫуралнӑ чӑваш каччи ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин сӑнарне Ҫеҫпӗл ятлӑ илемлӗ фильмра вӑйлӑ калӑпланипе паллӑ. Кӑҫал ӑна ӳкернӗренпе 45 ҫул ҫитнӗ. Электронлӑ тата кинодокуменчӗсен архивӗнче ӗҫлекенсем тӗрлӗ шайри архивсенчен фотоӳкерчӗксене пуҫтарса Иосиф Трерӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан презентацире 300 ӳкерчӗк пуҫтарнӑ. Ман хамӑн архив ҫук. Килте ман архив ҫук. Ну, виҫӗ-тӑватӑ фото пулӗ ӗнтӗ, тупӑнӗ. Ҫавӑнпа та Вероника Астанаран, Кокшетауран документсем пуҫтарнӑ. Питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ, тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ. Ахаль шухӑшсем пур, швед чӗлхинчен роман куҫармалла, унтан тата пьеса ҫырмалла, унтан тата чӑвашла пьесӑсем, спектакльсем лартма тытӑнмалла, мӗншӗн тесен театрта каланӑ тӑрӑх пӗр 20 ҫул каялла эпир Юхма Мишшин пӳрнескине лартнӑ та ӑна йывӑр тӑпри ҫумӗ пултӑр тенӗ пек ҫутӑ тӗнчере пултӑр, ҫутлӑхра пултӑр Алексей Григорьевич Васильевах лартнӑ. Унтанпа вара чӑвашла эпир юмахсем лартман ачасем валли. Иосиф Александрович хӑйне артистсемпе яланах пӗр тан тытать, хавхалантарса пырать, пур енлӗ пулӑшса пырать. Пултарулӑх презентацине курса Иосиф Александровича институтра пӗрле вӗреннӗ, пӗр сцена ҫинче вылянӑ, ӗҫленӗ тата паянхи куна ҫамрӑксен театрӗнче пӗрле вӑй хуракансем саламлама килнӗ. Вӑл сӑвӑ та ҫырать. Вӑл юрать питӗ чӑваш юррисене лайӑх юрлать. Вӑл театрта спектакльсем те лартать. Вӑл этнографи текеннине ӗлӗкхи авалхи чӑваш халӑхсен пурнӑҫне сӑнласа халӑх патне ҫитерет. Пирӗн кӑҫал ҫакӑн пек Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек нумай енлӗ аталаннӑ ҫынсем, нумай енлӗ талантлӑ ҫынсем пурри вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Шӑпа мана парнелерӗ ҫавӑн пек пысӑк режиссер. Вӑл чунпа та ҫав тери пуян чунлӑ ҫын. Вӑл философ, вӑл питӗ пултаруллӑ. Унра темле ҫав тери пысӑк ӑш-чикрен темле вӑй тапса тӑрать. Вӑл пире ҫамрӑксене те, ваттисене те пурне те хӑйпе пӗрле туртса пыма вӑй ҫитерет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.